Hello classes 8 students. Today we are going to learn Sampark. Okay, from Sampark, Arbeitsblatt 1, that is a worksheet number 1. Frage 1. Ich oder du. Either you have to write the personal pronoun ich or du. So for ich, if you remember, the verb ending is e, and for du, the verb ending is st. So for you, I have already underlined here the verb endings. I'm gonna read it for you now. Guten Morgen, ich heiße Sabine. Und wie heißt du? Nummer 2. Kommst du aus Indien, Madhuri? Ja, ich komme aus Indien. Nummer 3. Hallo Tim, wo wohnst du? Ich wohne in Osaka. Now, the second question, er oder small z. Okay, so this small z can be the she wala z. Here it means she wala z, not de wala z. So, if you remember, the verb conjugation for er and z is t. Okay, now see the first example. Das is Amitabh Bachchan. Er is Schauspieler. So Amitabh Bachchan male hai and he is an actor. So we have used er. Second, woher kommt Shakira? From where does the Shakira come from? Shakira is a girl. So we have used the personal pronoun sie, she. Sie kommt aus Kolumbien. Nummer 3. Was lernt Pia? Pia is a girl. So we have used the personal pronoun sie. Sie lernt Japanisch. Peter lernt auch Japanisch. Er kommt aus Deutschland. So Peter boy hai. So we have used the personal pronoun er. Frage 3. Wir oder ihr? Wir means we all. The verb ending is en. And ihr means you all. The verb ending is t. First one. Guten Abend, Paul und Paula. Was lernt ihr? So, the comma before Paul and Paula shows you are directly speaking with them. They are plural and the relationship is informal. So, we have used ihr. Wir lernen Spanish here. Nummer 2. Wir wohnen in Mumbai. Und wo wohnt ihr? Frage 4. Ergänzen Sie das richtige Verb. Here they have given 5 verbs, but do not use as it is. You have to conjugate according to the subject. And for your ease, I have already circled all the personal pronouns here. So the first verb heißen means to be called as, kommen is to come, wohnen is to live, lernen is to learn, and spielen is to play. Let's see the first example. Wie heißen Sie? Capital Z है. What is your name? Ich heiße Angelina Jolie. My name is Angelina Jolie. Nummer 2. Woher kommt Erika? Sie kommt aus Düsseldorf. Lernt Danish? It's a language. Nein, lernt Swedish. It's also a language. Nummer 4. Ich wohne in Coin. Und wo wohnst du? Nummer 5. Was spielt Roger Federer? Spielt Tennis. Nummer 6. Heißt ihr Lauren und Hardy? Nein, wir heißen Laurie und Harry. Okay. So, once from the sentence you will identify the subject, that is the personal pronoun. You will easily conjugate the verb. Now let's learn the next question. Frage 5. Beantworte die Fragen auf Deutsch. So these are the family related questions. The first question is, was sind die Namen deiner Eltern? What are the names of your parents? Meine Mutter heißt Sheila und mein Vater heißt Ram. You have to write your parents' name. Second question. Hast du Geschwister? Do you have a sibling? Was ist ihr Name? And their names. Ja, ich habe einen Bruder oder eine Schwester. If you have a one brother or a sister, you can write that. Er heißt Ram.
Sie heißt Sita. Nummer 3. Wie alt ist Ihre Mutter? Wie heißt sie? How old is your mother and what is her name? Meine Mutter ist 40 Jahre alt. Sie heißt Sita. Frage 4. Haben Sie eine Tante oder einen Onkel? Do you have an aunt and uncle? Wie heißt sie oder er? What is their name? And wie alt sind sie? How old are they? Ja, ich habe eine Tante und einen Onkel. Sie ist 40 und er ist 41. Sie heißt Sita, er heißt Ram. You have to write your uncle aunt's name. Now, what is Frage 6? Beschreibe deine Familie kurz auf Deutsch. Basiere auf ihrer Antwort. Lehre Familienzusammenfassung sollte ungefähr 50 bis 75 Wörter umfassen in Länge und sollte etwas über 3 oder mehrere Mitglieder ihrer Familie erzählen. So this is just something about writing your family. Und schließen Sie sich ein und nennen Sie Namen und Alter. So you have to name them and you have to tell their alter also, age. Now here I have given the information about a general family. You can write the information about your family. I'm gonna read it out for you. Ich heiße Ram. Ich bin 10 Jahre alt. Ich wohne in Pune. Ich komme aus Indien. Meine Mutter heißt Sita. Sie ist 40. Meine Oma heißt Rita. Sie ist 60. Meine Schwester heißt Gita, sie ist 14. Mein Vater heißt Ram, er ist 40. Mein Opa heißt Sham, er ist 60. Mein Bruder heißt Monu, er ist 14. Meine Familie ist groß. Ich liebe meine Familie. I love my family. So that was our family essay. Now let's learn the Arbeitsblatt 2, that is worksheet number 2. What they are telling us here to do? Übersetzer in English. They are telling us to translate. Okay, translation I have already written here for you. I'm just gonna read it out of Deutsch. Pete. Guten Tag, Wolfgang. Wolfgang. Oh, hallo Pete. Wie geht's? Pete. Gut, danke. Das hier ist Rita. Wolfgang. Guten Tag, Rita. Rita. Guten Tag, wie heißt du? Wolfgang. Wolfgang. Pete. Woher kommst du? Wolfgang. Ich komme aus Klagenfurt. Rita. Wo ist das? Wolfgang. In Österreich. So Austria, student, is not Australia. It is neighboring country of Germany, Austria. Now let's learn the second dialogue. Chaplin says, Entschuldigung, wie heißen Sie? Mickey. Ich heiße Mickey. Chaplin. Mein Name ist Chaplin. Mickey. Freut mich, Herr Chaplin. Chaplin. Und woher kommst du? Mickey. Ich komme aus Amerika. Jetzt Dialog 3. Speaker says, Guten Morgen, Frau Martha. Entschuldigen Sie. Speaker. Wie heißen Sie bitte? Martha. Wolter ist mein Name. Martha Wolter. Speaker. Wie geht's, Frau Wolter? Martha. Schlecht. Means I'm not feeling well. So that was our second question, student. First question. Now let's learn the second question, that is ergänzen. Some nouns, verbs, personal pronouns are missing. You have to just complete the sentence. Choose Mutti, choose Heidi. Bye mother, bye Heidi. Nummer 2. Wie heißen Sie, Fraulein? What is your name, miss? Nummer 3. Guten Tag, Herr Braun. Tag, Maria. Good afternoon, Mr. Brown. Good afternoon, Maria.
Fourth, auf Wiedersehen, Herr Mole, bis später. So, bye, Mr. Mole, till see you later. Now see student, here I have used auf Wiedersehen and in the first one I have used choose. Both means bye. But in the first example, we are speaking with mother. The relationship is informal. And in the fourth example, we are speaking with Mr. Mole. Okay, that's why we are using auf Wiedersehen. Nummer 5. Mein Name ist Eva. 6. Wie heißt du? 7. Sie heißt Emine. Now students, here I have used sie only because truth may light. Here I have used Z because Emina is a name of a girl. So I can't use er oder ihr or s. Okay, I have to use Z. She wala Z. Nummer 8. Ich heiße Emil. 9. Wie heißen Sie? 10. Ich heiße Karl. Und du? My name is Karl. And you? Okay, 2 more are there. Hello Martin, wie geht's? Hello Martin, how are you? Hello Martha, danke, gut. So hello Martha, I'm fine, thank you. Nummer 12. Freut mich Eva. Glad to meet you Eva. Wie geht's? How are you? Danke, gut. Thank you, I'm fine. Choose Karl. Okay, so these were the small dialogues which we have to complete. Okay. So, now here, let's do the Frage 3. Schreiben Sie auf Deutsch. All the words you have to write in German, which I have already written. I'm just reading the German word for your pronunciation. First one, wie geht's? 2. Tschüss. 3. Bis bald. 4. Danke gut. 5. Gute Nacht. 6. Freut mich. 7. Guten Morgen. 8. Naja, es geht. 9. Guten Abend. 10. Wie heißt du? 11. Bitte. 12. Können. 13. Liebling. 14. Fraulein. 15. Mädchen. 16 Jungen, 17 Nachname, 18 Gedichte, 19 Spaß, 20 schwer, 21 zusammen, 22 getrennt. Dreiundzwanzig Sprache, 24 langsam, 25 einsam, 26 Deutsch, 27 lernen, 28 kennen, 29 anrufen, 30 sagen, 31 sprechen, 32 fühlen, and last one fragen, that is to ask. Okay. Okay, chalo. Quickly we will learn the 3 questions. Frage 4. Antworten Sie auf Deutsch. Answer in German. Wie heißen Sie? Ich heiße Ruchita. Wie geht's? Danke, gut. Frage 5. The verb conjugation. Heißen verb they have given means to be called as. For ich, the verb ending is e. Do it is st. But you know it is etset means double s. So we cannot put one more s. So it is just t. Du heißt. And z heist. So if you consider this z as a she wala z, it will become heist. Okay. This is she wala z. Now, let's do the last question. Frage 6. Schreibe, ob es Mädchen
Jungen oder Familiennamen handelt. So whether these are the Mädchen means girls names, Jungen boys names, and Familienname means surname. So here, for if it is a boy's name, I have written J short form. If it is a girl's name, M, I have written for Mädchen, and for Familienname I have written F. Okay, for a short form. Now for a pronunciation, I am reading this for you. Byler, Paula, Karl, Erich, Meyer, Breuer, Peter, Erika, Brown, Daniela, Uwe, Martin, Claudia, Müller, Petra, Schulz, Leitner, Jochen, Martha, Eva, Schmidt, Volter, Heidi, Schwarz, Stefanie, Simone, Susie, Rosa, Klaus, Jens. Okay, so with this we have completed till page number 4. Our two worksheets we have done, students. In the next video we will complete the rest of the Sampark. Till then, choose.